Hello guys, good morning. Good morning jotono no. Hwnkhe ang mwkhang rok suwi ready wngkha college thanani. College thana bagwi ready wngna nai tongo, mwkhang rok suwi paikha. Hwnkhe tabuk jugalnai. Ang nangno jugalma rok phunuk manglak. Tamokhe tara hora wng tongo. Ang jugal paikha, jugalwi nokni ongkhorkha. Naigeri siyari bangmani, siyari bangmani se kwchangmani. Nokni ma ongkhorkha. Nahadi siyari. Tabuk 7:43 bajikha. Kwchangmani. Miyabo ang nogo sokpaimani hor chengkha. Sokpai paikha college. Pana Bahubali no naigre. He he he. Da. Payo hwnwi khaitimani. Sokpaimani de siyari se paya ko. Tinle Sanjoni acting naijaknai se ha. Practice so. Practice khai tongo. Kaham jotono no, ang college ni phaimani late wngkha, hinkhe tini twi bo tukujak liya, bo kwchangmani hinkhe ba, hinkhe gari bo mana lerkha, hinkhe late wngkha, hinkhe twi rok tukujak liya, hinkhe sokpaikha, hinkhe phungni mai chai thangjak liya ang tini, bachama kisa late wngkha, hinkhe time bo kai tong, hinkhe phungo mai chai thang liya, hinkhe tara hora khe no ma thang hinkhe ba. Ani bagwi phaikha matro ang dress rok change khai paiwi mai chakha, mai chapai pore o hinkhe ang tabuk kisa dress rok na tikhlaiwi nai tongo Kokborok Day ni, Kokborok Day o chwng costume show khlainani bagwi, ang khe Uchoi culture ni, hinkhe ani partner ni bagwi bo ang ma rwtukha, hinkhe bo Jamatia se hinkhe ba, hinkhe abo ang ani baiganani no manpaikha, hinkhe ang tabuk nokno phunuknai ani Kokborok Day ni ang tamno kanwi ang ma thangnai. Iko omo hinkhe sangai. Ang pure Debbarma kok bai manya do, tamni hinkhe ang Uchoi para tongjak ba. Hinkhe ang odek modek. Iko omo wakhung. Wakhung. Iko omo hinkhe sangai. Sorry, sorry. Ang pogwi thangpaikha. Omo hinkhe Chandra Haduhun. Ang aswk bumung rok manya. Aswk ani college o no ang tabukno kisa college kaina kisa program rok attend khlainai. Ang agi je chini Christian rokni kisa khlaio. Hai nang nangya program rok thangjakya. Kwchangmani hinwi ang masingni hinkhe program ongkhorjakya. Ang omono kanphuru norokno pal wng thangsinai. Tabuk to barawi phunukmani se. Hinkhe dress. Iko omo hinkhe. Iko. Omo hinkhe gamchlwi. Gamchlwi bai omo hinkhe bokhorogo rwjaknai, bokhorok khanani. Hinkhe mane chwlani ta, omo khe bokhorogo ma khanai ta. Omo khe chwlani. Omo khe omo chwlani. Ani hinkhe duti to boni, bo naitok bo nanai. Hinkhe chwlani. Hinkhe omo hinkhe ani kanjaknai. Iko. Bumung khe hi. Omono ang kanwi boni risa tongo. Iko. Kisa colour matching ya tongkha, omo swkang takjakmani, hinkhe kisa kwcham wngkha, omo hinkhe takmani balokya kho, hinkhe pure kwchak, pura red colour, hinkhe omo hinkhe kisa kwcham wngkha, hinkhe ba bo chwlamani kisa juda wng tongo ta. Iko, ang norokno omo costume, ang norokno omo chumui phunuknai. Kokborok de 19 tarikh o.